Gara-gara batuk dan kuping perwira error, 1.200 orang tawanan mati. Napoleon Bonaparte, saat berperang di Timur Tengah tahun 1799 bermaksud melepaskan 1.200 tentara Turki yang berhasil ditawan Perancis, ketika Perancis berhasil merebut Java. Saat itu Napoleon sedang terserang influenza. Saat menginspeksi pasukan, Napoleon terserang batuk berat hingga ia mengatakan, "Masa Sacretos, batuk, sialan." Perwira pendamping Napoleon merasa sang jenderal mengatakan, "Massacres, bunuh semua." Akibatnya, seluruh 1.200 orang tawanan Turki itu dibunuh. Hanya karena batuk sang jenderal dan kuping perwira yang error.